Claro, pregúntame. Una más. Yo te amo, es la primera vez que te vi, ¿no sabes eso? ¿Estás segura? Estoy totalmente segura. ¿Cómo me podrías demostrar eso? Y no sé, yo hice muchas cosas por vos. ¿Vos confías plenamente en mí? Sí, yo confío absolutamente en vos. ¿Estás segura? Completamente. ¿Y estás tan segura de como si fueras capaz de hacer todo por mí? Sí, todo por vos. Entonces, si confías tanto en mí, esta noche te voy a llevar a un lugar que no vas a poder olvidar. Bueno, yo confío absolutamente en vos. And dates and the grapes and the cakes. Hey, come on to my house, oh, come on. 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 Come on, come on. And dates and the grapes and the cakes. Hey, come on to my house, oh, come on. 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 Come on, come on. There's a song that's inside my soul. It's the one that I've tried to write over and over again. I'm awake in the infinite cold, but you sing to me over and over and over again. So I lay my head. ¿Me invitas? Porfa, parece que está rico, ¿verdad? Porque le estás metiendo como, no sé, comes muchísimo. ¿No? Estás mal, pendejita. No te voy a invitar ni uno, tengo muchísima hambre. Ah, desde hace mucho que tienes hambre, mami. Estoy comiendo súper estresada. Estoy súper estresada. Ah, estresada. ¿Cómo estás? Comiendo otra vez. ¿Está comiendo otra vez? ¿Qué le pasa a ella? ¿Está comiendo otra vez? A ver, ¿vos qué hiciste con Seba? Cuéntame un poco. ¿Qué hiciste con Seba? ¿Qué hiciste con Seba? Y él me insistió mucho y... Ah, entonces fija que estás embarazada. Si estás comiendo es porque estás embarazada. Estás comiendo de más. Dice que tenés ansiedad y por eso comes mucho. Bueno, estás embarazada. Te vas a la farmacia, compras un test para embarazo y nos contás mañana. ¿Escuchaste? ¿En serio? Sí. En serio. Para estar precavidas nomás, cualquier cosa. Vamos ya, porque está por terminar el recreo. Sí, dale, vamos. ¿Qué te pasa? A ver, sentate nomás, recostarte por la cosa. ¿Qué te pasó?
Vos estás embarazada. Hija, estás embarazada. Vos estás embarazada. ¿Qué es lo que pasa? ¿Cómo no te duele la- cuidaste? te duele la cabeza. Ay, no. Vamos al baño. Va, dale. Vamos. Dale, vamos. ¿No te querés recostar por mí? No. Yo no estoy embarazada, no se preocupe. Ay, claro que sí, ¿qué más va a No ser? estoy embarazada. Ah, sí, hoy nomás te sentís mal, Hoy- te duele la cabeza, no, sí, te hoy estás nomás, mareada. ¿verdad? Y estás comes mareada, mucho. No estoy embarazada. Sí, Yo no hice fija. nada. Te cuidaste. cuidé. Entonces, ¿Estás seguro que él se cuidó? Sí, también. Ah, claro. Jamás voy a estar embarazada, pero eso no me va a pasar a mí, jamás. ¿Quieres sentarte? Sí, Recostate nomás. Vamos a sentarnos. Sí, vamos allá en el asiento. Estoy un poquito mareada. Bueno, tendría un test de embarazo porque tengo un atraso de 5 días. ¿Qué me recomendaría usted? ¿Qué estuviste haciendo? Lo único que te puedo recomendar es el test de embarazo. ¿Y cuándo cuesta? 23.000 años le vas a hacer. Se puede hacer cualquier hora en el orín, vas a saber tus resultados. Dale, está, gracias. Gracias. ¿Qué te pasa? ¿Por qué esa cara? ¿Qué te pasa? ¿Por qué estás así? No me digas. ¿Qué pasó? Se confirmó lo que pensábamos. ¿Qué se confirmó? ¿Qué es lo que pensábamos que se Sé más confirmó? clara, sé más clara. Estoy embarazada. ¿Estás embarazada? ¡Ay, felicidad! ¿Y qué pensás hacer con una criatura vos a tu edad? Ay, pero si la criatura es lo más ¿Pero qué va a hermoso hacer? que Su vida hay. se va a ir al mazo. Está en la facultad, va a tener que... ¿Sabes? ¿Te imaginas entrar en la facultad con una panzona así gigante? Ay, Pero Sebastián ¿qué la va va a a hacer? mantener seguro. Pero, ay, no. ¿Sabes qué? Soltale, déjale. ¿Sabes qué es lo más fácil? Que te deshagas de esa cosa que tenés ahí. ¿Vos te cuidaste? ¿Vos te cuidaste? Sí, yo me cuidé. Siempre me ¿Y vos pensás que Sebastián se va a hacer cargo ahora de tu bebé? ¿Pensás? Si no fue capaz de cuidarse, ¿cómo le va a querer cuidar a su hijo ahora? ¿Estás loca vos? No seas así. Lo mismo te va y le Ay, contás a Sebastián. ¿Pero qué Es la mejor contarle a decisión. Sebastián? No, ¿qué le vas a contar a Sebastián? Buscar solución vos sola. Abortá, eso es lo más fácil. Abortá. No. Primero que le cuente. Yo te veo. Ay, no sé. No sé. Sebastián, tengo algo que decir. Re Espera. importante. Por favor, es algo importante. No creo que sea tan importante, espera. Sebastián, levántate, por favor. Necesito algo muy importante que decir. ¿Qué es lo que querés? ¿Qué pasa? Bueno. Es algo muy importante. Bueno, decime pues ya. Estoy embarazada. Ah, felicidades. No me puedes decir eso, Sebastián. Ya. ¿Por qué no te puedo decir eso? Si yo me cuidé, no sé vos, pero yo me cuidé. Y ahora no me puedes decir así. El otro día no me dijiste eso. Ya, yo te dije que te amo, no te dije que te embaraces, ¿verdad? Dios mío,